Tapa lagi? Toh? Itu tomatoa-tomatoae, termasuk indo saya itu sekarang ini, kalau dia bangun subuh itu, matteru jolo tingka pintue, pintue mita lekka. Tapi hati-hati moki, Pak, tamagamma ki natama pangai. Iyaro, nakkelero guru teri baca Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Insyaallah. Saya yakin ada berahmat, ada rahmat. Nah, jadi buka bawang. Baca doa. Mau tinggalkan rumah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Naik kendaraan, ada doanya. Bahkan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan nabi-nabi yang lain, ada kadang nabi punya doa tersendiri. Nabi Yunus, waktu la yemma ko balewe, aga nabaca? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Ibrahim, wettunna melo addimpareng tama api, aga naseng? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Pada akhirnya Nabi Ibrahim tidak terbakar oleh api. Jadi baca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Paddoangenna Nabi Zakaria, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Eh, Puang, aja kasi mitaka ale-ale, Puang, eh. Ale-ale mopa iya, Puang. Tu ale-aleku mi. Ale-ale matinro. Ale-aleku mi, Puang. Iyako anak dara melo mallakkai, baca ye. Coba, coba. Janda, ko melo mopi. Baca ye. Di sujud terakhir, insyaallah. الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Kira-kira malewani tengkalinga ri pallawangetta, makkeda iyaro Nabitta sebelum terjadi perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, itu diadakan pembedahan dada. Nappa de'tu nacicemmi pura wella aro'na Nabitta. Ketika terjadi peristiwa Isra wal Mi'raj, iwella aro'na Nabitta terus dibersihkan oleh beberapa malaikat. Berbicara masalah hikmah, hikmah yang pertama, makkedai narekko engka melo ipagau, tapakanjaki laloi niatta. Nigi-nigi tau melo mappangkaukeng seddi gau, terutama dalam hal ibadah, ko napakanjaki mui niatna, yampi i pakkasiwianna ko Puangnge lettu selesai. Jadi ko massempajakki na makanja mu niatta, Puangnge murusuki sempajatta lettu selesai. Menreki Mekka, tapakanjaki laloi niatta. Ya. Degaga yakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yako makanja niatta mappammula disalai bola lettu lisu nampiki Puang Allah Ta'ala. Nah, tentu ini yang kita harapkan. Jadi berangkat dengan innamal a'malu binniyat. Yatu amalae naterima nasaba polekku niatta. Iyako engka pabbalu melo massu pole bolana, nangka mettoni niatna makalellengngi makkeda loka langge olakku matu. Contoh iye. Loi majjaja sipa imma gelo langge olakna, nakurangi metere'na, nengka niatna iyaro sebelum massu pole bolana, lo sappa dalle, tabe. Majeppu de talolongengngi dalle, iyako de tamaceko-ceko. Nasaba makkoro tassureng pole bolata. Makkoro tapuniakeng mello sappa dalle, nasaba engkai nia masalae gangkanna de talolongengi dalle ko de tapakedo sala. Apalagi persoalan hal ibadah. Manrasa-rasaki tu lo masigi iyako masalai niatta. Manrasa-rasaki massempajang iyako masalai niatta. Tapi iyako engka tau insya Allah napakanjaki niatna, lo massempajang, lo Mekka, lo mappuasa, dan insya Allah saya yakin. Inatu yampengi engka tau maderri mappuasa puru cau. Saya yakin itu bergantung niatnya. Tapi yakko makanja niatta mappuasa, walaupun puasa sunat, insya Allah. Namo tattellumi otti anre. Makanya Rasulullah itu perintahkan makan sahur. Ya, karena di makan sahur itu ada berkah. Di samping itu an-niyah, insya Allah. Mo tattellumi otti anre, namo itu manre-nanre. Kupakanjaki niat, insya Allah. Niakangi mappuasa baikku dicaui na karena Puang Allah Ta'ala. Terus berdoa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Ibaca iyaro doa makangnge supaya napabbarakkai Puang Allah Ta'ala anrewe sininna tamai ri wettangnge. Tessamuga iyako mabbarakka anrewe, nasaba to melo doang. Iyako mabbarakkai anrewe tama ri wettangnge, sininna weddingngi mancaji lasa, nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Itulah pentingnya berdoa. Allahumma barik lana fima razaqtana. Eh Puang, tapabbarakkakengngi kasi'e, fima razaqtana, aga engkae mupakkedallekengngi e, wa qina azabannar, pabelaiki pole apinna neraka. Saya sering sampaikan sudah ini, lebbi pahebatna iyatu yakko iyaro nangnge paddoangnge ro doa makan natarima Puang Allah Ta'ala, gangkanna to manre, sininna iyaro anu tamai ri watakkaleta mappakedo, maringeng watakkalewe ipake makkasiwiang. Nasaba magai anu mabbarakka tama. Dena marejjing lo masigi'e, dena marejjing iteddu subuh. Magai iyaro anu mabbarakkae matteddu. Iyaro anu mabbarakkae tamai ri watakkaleta ro mappakedo. Tapi engka to tauwe yang putu di serre'na de lo moto. Biasa ko nonreki kuttu, weddikki lisu-lisu mannawa-nawa, kira-kira mega si dosaku iye. Nonreki kuttu, matana isedding alelo makkasiwiang, matana sedding alelo masigi, ai kira-kira mega si tu kapang atassalatta ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya jangan dianggap biasa doa itu, Bapak yang hadir ya. Ya. Lanjut dulu sini teman-teman lebih ke hadirin. Jadi intinya yang pertama adalah pekanjaki niatta. Ya. Setelah di dadanya terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Artinya apa? Jangan hanya sekedar berniat, tapi perlu ada usaha. Jadi perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu usaha. Di samping itu, sementara berusaha ki tingngerangi masigi e. Jadi, bettuanna tingngerangi sempajangnge. Aja kamma to berusaha nangngero, yallupaiwi sempajangnge. Apa mega tu makkukkuewe, wettunna de'pa namega jama-jamanna, makanja ibadana. Tapi sekalinna sibukni, telluni tokona, eppani wale'na. Tuli iya mani ro yala sare cengari, de'na to massempajang. Itu. Makanya ini dari perjalanan ini dari masjid, perjalanannya secara horizontal. Maksudnya ini usaha, ada yang memaknakan itu usaha, ada yang memaknakan itu perlunya ada hubungan baik antara sama manusia. Nah, tapi iya menjadi penjelasan waktu ini, makkeda iyaro allalengenna Nabitta bagian daripada usaha. Tapi iya ko to mallaleng dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, artinya aja kita lupaiwi masiji'e, aja kita lupaiwi sempajangnge, aja kita lupaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko melo ripikkiriki Bapak Ibu yang hadir, de'gaga lalenna sebenarnya di tolinoe de' tapagau'i parentana Puangnge. Kadang orang ditanya, "Kenapa tidak sholat?" Alasannya sibuk. Entah salah itu. Yako gara-gara sibuk na de' tassempajang, tassalaki. Kega wakkeda tassala, saba' itu to sibuk e, engka pabberena Puang Allah Ta'ala luar biasa ko tu. Nomor siddi, Anda sibuk karena sehat. Puraki ga mita tau malasa sibuk? De'gaga to. To madising mi tu sibuk. Jadi ko engka tau makkeda, "Mani tassempajang sappo e, sibuk ka jolo." Magi de' tolo masigi e, iko meni je mita jama-jamangnge we, sibuk ki. We, tassalaki, sibuk tu tassalaki. Justru kalau saya semakin sibuk dengan dunia, sibukkan diri juga beribadah. De'to je natammetta nolliki Puang Allah Ta'ala. Massempajang loro, pura massempajang loro, to 10 menne'. Nala tanre 15 menne'. Puraki massempajang loro, lo siki lanjutkan jama-jamatta. Narapi siassara matu, "Hayya 'alas shalah." Kasiang pangobina Puang, syukur ka urapi massara. Alhamdulillah. Mala engka sahabatku nala pabburai. Nakenna stroke. Kenna stroke. Tapi sebelumnya de' metto nakenna sempajang. Nakenna stroke. Wettunna nakenna stroke, nasadarini alena kasi, napauni makkeda, "Eh, Puang, iyako taremmukka addisi-disingeng wulle moi moto e pole ri liwuku iye, lona massempajang." Pada akhirnya tidak lama kemudian dia bisa duduk. Alena ceritanya sendiri. Tidak lama kemudian saya lagi dapat waktu. Weh, Puang, sukkuruka taparapisi wettue. Nega ko taressika laleng paulle tettongnge. Lona pajokkasi matu sempajang assara. Pada akhirnya dia bisa berdiri. Bahkan pada akhirnya bisa berjalan. Iya makkukkuewe assaleng nengkalinga masigi, Bang. Lawi masigi. Nasaba pura napau iyaro, nala pabburai pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi, ko melo dipikkiriki sini teman-teman bikin kayak diri, niga je malengi nasaba tu makkita. Niga malengi paringkalinga, alena maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengi Puang Allah Ta'ala. Mega mi tau maderri takkalupa. Yarengngi dalle masawala, nasengngi ajagoangenna, napole dalle'e, nallupai Puangnge. We, sappo, makanja witaro aseta nasai, digaccau kan diko paggalung okkoe, riolo mopa na riolo. Weh, takkalupa ye. Kan begitu. Jadi di samping berusaha, ingat Allah. Mau pekko rajinna jama-jamangnge, saya selalu ingatkan, baik manasihat perkawinan, tinggal lalu. Namo pekko sibutta, aja lalo nassabari ni illa sempajang. Biasaki gandeng motoro. Leppate malaki, nde'ni, Pung Haji, gandeng. Lettu bolana, aga naseng. Terima kasih. Di? Kan begitu? Tapi iya ko engka tau igandeng, idi to pale pammalai. Sekalinna palettu bolana, de na mette-mette nano. Tentu makkedaki, itu nisseng alena to itulungi. La liap-liap tu na leppa malai. Ada topi utti ko lokai. Utti ko toe. No, idi na terima kasih. Amai, mana kemanai? Toh, biasa mungkin ta alami seperti itu. Na de' to na siaga sebenarnya tatulung tau, tapi de' na terima kasih, liwe' caita. Maga Puang Allah Ta'ala, makanya Puang Allah Ta'ala engka ancamanna, "La in syakartum la azidannakum." Niga sukkuruki pabbereku utambia pulane dalle'na, tapi "Wala in kafartum." Niga massakkarengngi pappedalleku. "Inna azabi lasyadid." Maserro maraja paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi semakin sibuk dengan dunia, usahakan juga sibuk dengan ibadah. Tappani sini tomatoa malebbi kengke hadere, dituji tu niat siati lellungi lino. Silakan. Yang penting aja tallupai akhera. Maderri apa tu engka tu makkeda, "Itu, de na perlu tila dalam lino matemu tauwe." Jadi makkoniro kasi majjama-jama na kananre paja sini sa mate moje tauwe. Madolo pemikiranna tu makkeda. Tosi ko iya lellungi. Lellungi dalle. Yang penting aja tallupai akhera, kan begitu. Maga sini tu kau pikir dire. Iya ko pada idi mana tu sogi naria dalle puangnge makketuju waramparangnge dalle itu. Ketika uang itu berada pada orang yang baik, maka uang pasti tersalurkan pada yang baik. Tapi ketika uang itu berada pada orang yang tidak benar, maka uang pun tersalurkan pada hal yang tidak benar. Ite kanja'na Pung Aji ko engka to sogi, macam pintunna masigi, "Ya, Pa. Ya, Pa." Wih, nyamenna. Ko degaga dui, tuli to makkedami, "Itu ko ya matu." Uppanna. Ih, makkeda gurutta Kali Sidenreng, "Iya ko tau sogi malabo onroanna siseng. Tapi ko tau peddi malabo, manyameng yengkalinga." Keda, "Iya, Pa, ko iya matu manu, iya, Pa, uppanna." Tapi coba gare, insya Allah lellungi dalle dengan niat yang baik. Yang penting dengan cara halal dan berberkah. Iya, ko pada di mana tu nakenna dalle, saya yakin. Kenro monro masigi de gaga jaji, aring pesantren. Tapi ketika uang itu berada pada orang yang tidak benar, massumo duina, massawer pi. Hah? Nampura dia, wih. Magi ni yampureng. Maderrini kasi engka tomatoa la sallani, la diga cepet dikaya anak kamang na sele sikku tu pi ditu na kai lolongan. Coba ke sapu kasi we ku ke sapu ke ke tale. Telengi berre. Wih, tenang namanya apa tu? Kenapa? Orang benar yang pegang uang. Iyanatu panrasaiki idi makkukkue, nasaba cika mata makkatenni idi. Tesemmuga. Tania patu batena la cika mata, oke. Ni buareki toko, anakta ipajjama. To? Ni buareki toko, anakta ipajjama, isuru majjilbab, dega massempajang. Silakan lihat. Kalaupun ada yang sholat, dia kebanyakan yang tidak sholat, yang dipekerjakan seperti itu. Jadi, akkalawaki. Ye. Ya, ko engka dalleta, meki polopoi bolata, polopoi bolata. Manyameng ko maloppo bola ipake mattulung, bottingi bali bola sappo, engka matamu tadi ganonroi, bawammu kami ke kamar tellu yase. Nyameng tu? Kalau Pung Aji. Ustaz, boleh mabbenni ke kamar tellu. Eh? Makkoro ipake mabbangi paloppo bola. Ko engka ustaz kasi diganonroi sulumeng lo mabbenni. Subhanallah. Engka metto tu bola sikanangeng paccaramai, sikanangeng ustaz, engka to bola. Engka gare leittonga kadi pakkelo ke kuro cocok pakkelonge. Le cocok metto kata tu bola pakkelo metto mi cocok. Engka to bola ustaz metto cocok kero. Maga seddi riolo bali bola ko makkedaki, engka mata mutandi, dengan onre bawa muka mi kai biar aja buka tisse ya panri apa. Wih, subhanallah. Makketuju tu. Jadi maloppo bolae mate matokki, biccu balae mate matokki, lebbi maloppo na to mate. Aja tu mappikkiri madodong. Apalagi wita makkukkewe samanna je dui mani mancaji ukurang. Mo sappi setta nallupai toki ko degaga duita. No bimokki mappabbotti pi memang bisa penne. Lo ko mai jolo sappo, maga tena dika bisa penne di ko de mulao mai. Makkutewi te makkukue. Iya ko engka anakna, lettuki anakna, namega dipenderekeng, de napaja foto. Di 100 juta. Riwai nak, riwai, riwai di tanah. 1 miliar uang pannai. Difoto, baru disebarkan. Tasseleng manenni kallolo mita naseddena dia awak bene, Ustaz. Ka magi na 1 miliar. Tu mabbini mo na seddi ku makkai. Ini perlu diubah. Syukurlah kalau banyak uang panaiknya, tapi tidak perlu disebarkan. Ada apa? Tabe, ada apa? Makanja kapang aja ni pau-pau. Saya sudah terapkan di Massepe. Saya yang mengawali dulu di Massepe. Ada yang datang lamar saudara saya yang pertama. Makkeda pabbici'e, maga tu ndi' kae, siaga culle lolo mai. Dang, pulangi tu motoe, makkeda engka itu te matu lettu, aja lalo tatessaiwi, makanja tu niat lettu lo bolai. Kada jadi ka, aja tapau-paui. We, nissengngi ero anggotana, sawwe, kanja naseng ku ustaz, de' ni pau-pau. Kau pada sangadi, denna tu nomor dua, kasau pole. Siminggu ero engka sipole naseng. Katu silessureng memang lurus sas, ka bawani mai. Kada siaga nuna ka, sia-siagi nulle, kalau mai. Issenna mappenre dui tauwe, engka to me bilang, ka aja to bilang. Kedaga paka, baca bani Fatihah na barakka. Lettu makkuke pusing maneng bali bolae. Apa dega missengngi nalo missengngi. Kada sia menre. Siaga je naseng menre saka dene pau. Kede mane tapau wela ko lomo ko tambai ko kurang. Maksudnya kede lo tambai na idi diga duita. Tadi na paling makkutanangi. Paling lucu tu ko napandang-pandang entengngi bali bolata. Jadi, natanai kisa menre, ipaui 100 juta, takkajenna jolo nasa tongeng moga ji. Magi pale makkutanangi. Lebbi makanja kapang ko aja ni paudi. Aja na tapaui, aja na we. Uno putu maputu, aja na. Malah seorang ibu boleh menawarkan gadisnya pada laki-laki yang soleh. Lolo mena upujiki pappasempajang. Nono Ustaz, cobanna de pagawe neku. Sangga itu. Nono Ustaz kan aku ndi. We, sikomi di gubunge, taroni nak, taroni. Aja ni pau-pau. Cocok. Itu. Inilah justru menjadi persoalan sekarang. Padahal umat Islam, agama Islam mengajarkan, kenapa mau bikin susah selama bisa dimurah-mudah? Wettunna Nabitta, insya Allah. Itu makkeda dega buang pannai, ya apa mancaji anu to, kita ero apa iya jero ballo-ballo mete waja. Tagattu-gattu ero mane waja. Makanya insya Allah, mudah-mudahan dengan hikmah ini, engkaro anakta bae sangadie, bentukiwi yang penting sicocok ni agamata. Oh, mena. Bersempajang. Ada seorang ulama besar berdiri khutbah. Saya baca dalam satu buku itu, ulama besar, saya lupa namanya ini. Dia bilang apa? Saya punya enam gadis. Siapa yang ingin datang melamar, silakan, yang penting soleh. Siulemmi, cappu enneng. Ya apa makkuke kasi kalolo mappikkiri. Tuli takkajenna lo mabbene pikkiriki wampanna. Idi na seru matatta tuli mattajeng, madi ga pole. Pak, idi matoppakkui. Ini, Mas, sekali saya minta maaf dengan sangat. Nah, kembali kepada persoalan, silakan berusaha. Yang penting aja tallupaiwi agamana Puang Allah Ta'ala. Aja tallupaiwi masigi. Masjid itu apa? Salat. Masjid itu apa? Berdoa. Aja tamangingi melo doa. Ini doa juga penting ini. Itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling banyak berdoa di muka bumi ini adalah Rasulullah. Nabitta. Rasulullah itu adalah orang yang paling banyak menyuruh orang untuk berdoa. Sampai-sampai ada yang bertanya kepada Rasulullah, "Eh Rasulullah, pesankan padaku apa yang terbaik bagiku untuk Allah." Maka Rasulullah menjawab, "Perbanyaklah berdoa kepada Allah." Aja tamangingi melo doang. Kalau ada sekarang pemahaman, maka si to melo doang, ko to pura massempajang, na doang maneng ni sana sempajangi. Kan begitu? Semua bacaan dalam salat mengandung nilai doa. Mana sih satu melo doang ko to pura massempajang? Persoalanna Puang Allah Ta'ala, de to na mangingi onreng millau. De'na pada tauwe, sesa. Tuh. Ko pertama ki, makanja mupa, sumbangan ustaz ka iye. Sennang ki kedua ini sumbangan si ga ero. Engka ni ero ka sumbangan si. Ka iye Pung Aji. Monri. Diri sekelaga ho. Artinya kata makro. Tapi coba kan insya Allah, Puang Allah Ta'ala, de'na mangingngi itu Puang Allah Ta'ala yonreng millau. Justru semakin banyak berdoa, semakin dekat hamba itu pada Allah. Iyana tu yampengngi agamata natorro maneng. Mappammula melo tama WC we berdoa. Budi, tapala iyaro, tidak sedikit orang korban di WC karena tidak berdoa. Saya yakin. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Millau allinrungi ri Puangnge pole pakkajajana setang makuranewe nennia setang makkunraie. Di situ banyak asyaitan. Makanya ko tamaki WC we, elo dokki jolo. Massuki, engka toi baca tu, "Ghufranaka." Monco'mi bacana tu kalau to massu. "Ghufranaka." Ro? Loki matinro, engka to paddoangenna. "Bismikallahumma ahya amutu." Meloki manre engka to paddoangenna. Loki tama masigie. "Allahumma ftah li abwaba birahmatik." Puang, ukkarengnga pintu pammaseta. Iya tona ibaca ko yukkai pintue, ko bunga motoki ko bolata. Tapala iye? To? Itu tomatoa-tomatoae, termasuk indok saya itu sekarang ini, kalau dia bangun subuh itu, matteru jolo tingkah pintue, pintue mita lekka. Tapi hati-hati mukki, Pak, tamagamma ki natama pangai. Iyaro, nakkelero guru teri baca Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Insya Allah, saya yakin ada rahmat. Nah, jadi buka bawang, baca doa, mau tinggalkan rumah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Naik kendaraan, ada doanya. Bahkan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan nabi-nabi yang lain, ada kadang nabi punya doa tersendiri. Nabi Yunus, waktu la yemma ko balewe, aga nabaca? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nabi Ibrahim, wettunna melo addimpareng tama api, aga naseng? "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Pada akhirnya Nabi Ibrahim tidak terbakar oleh api. Jadi baca, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Paddoangenna Nabi Zakaria, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Eh, Puang, aja kasi mitaka ale-ale, Puang, eh. Ale-ale mopa iya, Puang. Tudalaleku mi. Ale-ale matinro. Alaleku mi, Puang. Iya ko anak dara melo mallakkai baca ye. Coba, coba. Janda ko melo mopi. Baca ye. Di sujud terakhir, insya Allah. Wah. Terima kasih banyak. Tabe. Ana pelenna unyil. Saya lanjut dulu. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri. Engkaulah wakil yang terbaik. Jadi bergantung niatnya orang. Ya, saya juga selalu baca itu. Karena saya selalu jalan ke mana-mana. Sibangnga, Puang. Aja mitaka ale-ale lo kamponna tauwe. Lo Bone, lo Malili, lo Papua, alhamdulillah. Aja mitaka ale-ale kasi, Puang. Pada akhirnya apa? Ternyata dengan berdoa tidak pernah merasa sendiri. Orang yang selalu berdoa itu tidak pernah merasa sendiri. Kenapa? Selalu ditemani oleh Allah. Mangotoki, na makanja mo doatta menre oto inna, Allahumma jreha wa mursaha, subhanalladzi sakhkhara lana, seterusnya. Mangotoki, malessi otoe. Tappa engka tu keyakinan kadede, insyaallah. Maddoa mukana menre, sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Insyaallah. Jadi aja tallupai ro melo doangnge. Di aja tamangingngi melo doang. Iyatu yampengngi narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala pappetotoe. Itulah pentingnya berdoa. Apa dena nisseng makkeda aga elona Puangnge. Pekkoni stasia diga sikolaku. De wisseng melo doang. Loka baca ro Rabbi la tazarni. Diga bacaku. Loka baca Rabbana atina semuanya doa-doa itu tidak ada dega wisseng iya. Okkoni tu monro kelebihanna lai mabbere jama. Assaleng maddonni Pu Imang, takka toni ni matta makkeda amin. Lolongeng toni tu. Podanni Pu Imang makkeda pelampe-lamperi dotto Pu Imang. Maderri mingka cau. Kalau makan itu. Itu pakai yang kelinga. Makanya imam itu kalau berdoa, makanja ko nengkalinga ro jamaah mun dipaddotta. Ya? Itu main, alam, alam. Allahumma, la, wah. Jero Allahumma. Ini mana sah? Pannesse koro. Ya, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah. Puang, arengnga kebahagiaan ri lino. Wa fil akhirati hasanah. Arettokka kebahagiaan ku akhirat. Makkedani munri amin. Itu. Dena nacuriga makmungnge makkeda aga nabaca. Akkamana sellengngi nillau, le tolo willau. Ya, pokok manessai po makkoro, insya Allah. Makanya itulah tujuannya ada mic kecil, selalu diikat di sini. Itu, jadi seintinya di sini adalah apa? Intinya perbanyak berdoa. Aja tamangingngi melo doang. Minimal baca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, yakko puraki massempajang, loki melo doang lebbi pakanjana, de to melo doang, itu nomor gaga. Itu. Lo siki masuk bola masigi itu melo si. Jadi, yakko engka tau berusaha sappa dalle, yang penting de tallupaiwi agamana Puang Allah Ta'ala, de tallupaiwi akhiratta, de tallupaiwi kewajibatta, salat lima waktu. Lebih hebat lagi, nasaba tuli loki masigi mabbere jama, saya yakin orang yang sering masuk masjid maka akan disukseskan oleh Allah. Sisala tu ko de nengka napejja te masigi sibawa ko tuli pejja te masigi. Kalau dia sukses, maka suksesnya terarah. Orang masuk masjid untuk apa? Beribadah, sembahyang. Orang masuk masjid dengarkan dakwah. Pada akhirnya dengan dakwah ini dia ada petunjuk, sehingga kalau dia sukses, maka suksesnya pasti terarah. Jadi intinna, aja laloki nengka salaiwi sempajang. Mopi kurejinna anak-anakta, wija-wijatta, tapaseng-pasengki si. Yakko engkani lisu pole makkuliah, engka pole Makassar, engka pole Surabaya. Biasanya kalau habis lebaran, engka manenni kisi manre maddepu-depungeng, manre burasa. De tu namarigaga paringerang-paringerangi wije makkedena, aja lalo tallupai sempajangnge. Mopi kurejinna nak jama-jamatta. Apa kapang nempekke wijae sengnge sempajang, mabelai nenna'na tomatoae. Mabelai sussana tomatoae lori wijanna. Assaleng tongenni anak sempajangnge, saya yakin dan percaya, insya Allah. Iya. Nah, iya intinya Isra Mi'raj sempajangnge. Degaga ipatarimengngi Nabitta wettunna Isra Mi'raj sempajang. Begitu pentingna sempajangnge, ale malebbina Nabitta yobbi patarimaiwi sempajangnge. Walaupun juga ada melalui Al-Quran, tapi tidak sama dengan ibadah lain. Ibadah haji diperintahkan oleh Allah melalui Al-Quran, ibadah salat, puasa, ibadah zakat, semua melalui perintahnya dengan Al-Quran. Tapi salat, yobbi langsung ale malebbina Nabitta. Begitu pentingnya salat. Bakka biasa upodangngi jamaah makkeda, bennengngi to matewe weddingngi tetto jolo massempajang nappai lemma, iya topa najaji. Tapi de nacocok massempajang gangkanna yobbi pakkampungngi massempajangngi jolo. Ih, sempajangngi. Jadi makkukkuewe. Lisuni paresse jolo sempajatta. Aja kamma tettokki mammiraja tuli jamuru sempajatta. Ciceng siminggu. Majjuma bawang. Lo to matinro. Aga tapoleang. Wedding jaji tabe, tabe. Ibu-ibu juga periksa sholatnya suamita. Apa engka to tu sempajang, kedua mi siesso siwenni. Mangeribi bannessa. Kero? Magi nasaba tu jama-jamangnge ndi loro assara. Aku subuh pale, saya matekkoki, jadi dua mi sempajakku, mangeribi nessa engkaro. Tapi ku iya selesai, maparo yang de kena sempajang, itu tu jallo maneng itu dia sempajang. Engka to kasi tauro ceddimi sempajanna, eppami, mangeribi issa, loro assara, subuh de, eppami. Ale leppo dakka, kada eppami tia sempajakku di ustaz, nengka, magi subuh nasai, tette 10 pitu moto. Ka magi nengka nasai, jama-jamangnge naseng makkeda moro puangnge, marejji jamanna ye. Podangngi ro Pak Haji, laku, de nakkuaro. Iya ko talebbirengngi jama-jamatta ni sempajangnge, makkoni tu, nasedde. Loka senaseng mamoto massempajang subuh, Ustaz, engka ga carana? Kangka, kede pekkoni aga upagau. Ka biasa mungkin ke talinga-talinga ku subuh ya, iko biasa mengaji masigi, biasa tappa talinga mua. Tapi matinro ka memang. Ka anu ero pokoknya tatalinga pengaji, atteru tu ni. Asal moto talinga ni, mengaji masigi. Atteru ni moto, atteru ni lo masigi. Apa ku monro ki badda tu kede jolo-jolo, batta we. Sekali na bate nasa, nape bang, sengan menenno noto. Yang kedua, podangngi ro Pak Haji biasa, maka itu HP ta tapasangngi alarmna. Aja na tuli lino-lino bang nurus itu HP. Siaga gabang menre, siaga tello. Coba urus akhirat, pakai untuk kepentingan akhirat. Poni alarmna, jam 4 harus bunyi. Itu, taita mani bawa tu sempajang, iya makkukue sempajang ika, mundur itu. Nah, artinya macawe setette 5. 4.30, ko meloki mataju. Kalau saya punya HP itu jam 4 mesti bunyi. Tette 4 mesti muni bi. Itu menenneng seddi yella sempajang subuh. Ko masigi. Makanya pakai alarm, iya pada baja muni, moto-moto passei. Makkeda ro Pak Haji, mudah-mudahan ini tu mele pake. Siminggu kira-kira ro purana, loka lo melli werre. Utama ini kantoro'na, tappani ka majjama naseng terima kasih Ustaz. Kamagi naseng, de nengka wellai sempajang subuhku lettu i wettui. Okko manenni masigi e. Iyamiru naseng pertama Ustaz, we, kamagi naseng. Pura mana massempajang, mana ko lupe majjinne. Kamana kena aseng makkedaki, ko tappa moto ki terru memang no. Weh, jadi, ya tu naseng bola kasi, lah, mana kena seng. Pura mana naseng massempajang kala wallupenya rumah jinni. Tapi alhamdulillah, Ustaz, dia berterima kasih sekali Bapak Ibu yang hadir. Jadi, tisengi mappidato, maddakwah, de na mesti pada-pada pokok mimbar makkue. Ko engka sahabat tette siruntu, de tu mereka tampa-tampai, Pak, tu. Ih, sitampa-tampai wi ro pakkandangnge. To, lo mungkin makkandang. Tapi usahakan tampa-tampai wi ro anggotae. Siko seppa. Merah sempajangnge. Tette 10 ni, to malene. Usigi baja kusubuhi. to. Aja na justru idi mali ki kuro. Mega tu ita mali ipanrasai. Apa? Tellu ita wala leni melena. Nacoba-coba lo makkandang, makkeda meka dakwah te koro. Makkandang. Nappa narampe sempajangnge, tappa engka mate keda, "Muliweng mai suruga." Engka to podangi makkeda, "Kami tianu passempajang mapeddi mui naseng naiya." Engka to namate makkeda, "Sipa e moji tu maperlu, moji tu massempajang." Cau'i. Iya, mate. Makanya ini penting, Bapak yang hadir. Artinya, iya ko idi nassabari tampai tauwe nalo masigi, itu pahalanya luar biasa. Jangan justru sebaliknya. Idi mere tauwe lo jae. Idi mere tauwe lo maksiat. Nauzubillah min zalik. Itu bahaya. Makanya perlu tuli tu maringkalinga. Ya, ada dakwah, ada petunjuk. Sukkuruki maraja, Bapak Ibu yang hadir, iya ko engka tau tuli riarengnge cenning atinna lo masigi, sibuk murusu masigi, sibuk murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Tetakkajenna mite engka tau sibuk, tuli atosi ro anu masalah, anu masalah nakembangkang, anu maja sifa'e de napaja napajokka. Kita ini bersyukur. Petunjuk mana Puang Allah Ta'ala itu. Nah, jadi intinya ini yang kedua, yang ketiga adalah coba ketika kita berusaha kepada hal yang benar, ingatlah jangan sampai lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dari masjid ke masjid. Setelah perjalanan dari masjid ke masjid, maka dia menuju ke atas. Untuk menerima apa? Untuk menerima ibadah salat. Ada yang menerjemahkan bahwa ketika setelah Anda berusaha, ipakanjaki sempajangnge, tawakkal ala Allah. Serahkan ke Puang Allah Ta'ala. Tabe, marummu tu mappangewang tauwe gara-gara mappabbotting. Bakka sisala massappiseng gara-gara botting. Makkoye. Mappettu ada. Sibukni sappa wettu. Makkeda punne anak-anak, punne botting, naseko iya. Aha usedding upoji. Mette sappisenna sai, maja aha. Tappu ahai. Aga pole kede, sining makanja. Mette sappo kedona kodo yandi Salasa makanja. Kede magi ku sining nase, taddenna kenna posina nenemu. Padahal tellu wettu. Punne acara melo aha, sappisenna sining, sappo kedona Salasa. Sekalinna botting aha. Bosi loppo. Makkeda ero esso sining, makkeda memengnga. Cabanna sining, de nabosi. Makkeda iyaro punne acara, cabanna tepui biasa makkeda ko aha bosi, sining makanja de nabosi, sining upitte. Na makkukkue meno makkeda, makkeda memengnga, janeng kamu makkeda. Mappangewangi gara-gara wettu. Makkeda toni Salasa, iya apa iya pura meko makkeda Salasa, iya apa iya walo dua ko. Coba bayangkan, gara-gara wettu. Inilah pentingnya, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Iya ko purani iya ipiassa maturusi wettue, aja lalo gaga makkeda, sining makanja Salasa maja, ala musyrik. Saya perlu luruskan ini. Sininna wettue makanja mana, engka wettu kaminang makanja. Apa karo? Dan bergantung waktu itu baik, ada yang menilai dari segi agama, ada yang menilai dari segi pribadinya. Makkeda upoji ya, aha sappo, makkeda magai kede, ko ai libur tau, wedding mega passolo. Kira. Engka tu makkeda, sining iya upoji magai se, esso jajanna Nabitta, cocok matoi, yang penting aja makkeda, Salasa maja. Silakan Anda memilih. Weh, sining seddi makanja, magai Salasa kan? Makanja mato tapi lebih bisa dikanja nako sining. Cocok mato mabbicara makko, tapi kongkana makkeda, maja Salasa, melaknat waktu itu tidak boleh. Ya, sita maksudnya, ya kongka kejadian, maka diterimalah dengan baik, maka itu menjadi rahmat. Umpamanya, aha tapoji, engka makkasining, engka makkasasa. Na aha tapoji, aha jaji bottingnge, bosi loppo. Tarimani, engka tu barakka nataro Puang. Aja na makkeda, wih, makkeda memang. Nappa iyaro maderri sibuk. Yakko bosiwi. Engkani millaui sura lalenna bottingnge. Mana engka ero millau? Addemporo gare menre, ini tidak benar. Itu. Kalau ada yang terjadi seperti ini, biasalah Pak guru-gurutta. Yakko engka lo mappabotting, iyaro essoe, naitai marallu. Kada we, lo kapabbosi. Loni mala we jenne, tassempajang hajja. To, bacanni salawa, Puang, mammagi-magi barakka'na salawakku ke seratu. Tatahangka jolo bosi, Puang, gangka purana acaraku. Silakan baca salawat. Kalau ada yang hafal salawat munjiyah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Ke seratu. Magai. Daripada pusing. Dan itulah yang saya lakukan waktu saya pengantin. Engkani te gorake sura lalenna botting ka, dika sura laleng. Saya ambil air wudhu, sholat sunat dua rakaat, selesai terbaca 100 kali salawat ini, maka alhamdulillah, macaya asui yang teratur lalu wanio. Alhamdulillah. Jadi beneku iya tuannu. Oke? Ini penting. Jadi, agi-agi pagau, serahkan kepada Allah. Puraki mabbalu. Bila-bila ni duit itu. Alhamdulillah. Iya mettomi dalle kussui Puangnge. Alhamdulillah. Serahkan ku Puang Allah Taala. Tenang itu. Tapi ko makkedaki, "Weh, mana appanna sikui? Biasana sikui?" Lettu boleh, siapa aja tuh, "Weh, ambo na magi ji nappanna sikui?" Makkeda lakkenna, "Matangngako ji bukkai dulu toko e." Engka toro makkeda, "De mutampai kapa kampilo e." Alena mappangina sa magai, tidak kembalikan segera kepada Allah. Apapun yang terjadi ketika kembalikan kepada Allah akan menenteramkan jiwa. Silakan coba. Saya dulu ketika terbuka pendaftaran pegawai negeri, betul ni mendaftar. Maka dia pakai kami asal Ustaz. Jadi gage Puang, sabar ya, aku curi sabar muka ji Puang. Senna munri. Kasi, kadang ke masa tu Ustaz ka. Degaga wita Puangnge naseng sabaraki na ka ye, curi sabara muka ji Puang. Dua ni kelompok asa mubba. Sekalinna nomor tellu, engka si asa 42. Wih, engka ni asa kokoro. Makkeda pakkandep, engka masa tana, kaye po kaye ke. Aja tapapoi ya, ka magi naseng. I gelombang pertama sibawa gelombang kedua, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaya seppo naseng, ina jadi ya kaya gelombang pertama sibawa gelombang kedua, imi gelombang tellu matteru e. Barakka'na sabbara. Pasti ada hikmah. Maka nabikin itu maronta-ronta ero wettue. Salama tu millau doang mua, tu massempajang mua, insya Allah aga narengngi Puangnge, maka itulah yang terbaik bagi Allah untuk kita. De tu namanya kesusahan ko makkeda. Iya. Engka mo bika maccarama. Sesso melona, batal di. Ayo tu macai. Utu kata purni nubi, purni anu nahi. Maka batal. Kada kau ye, jadi marigaga. Katoro mangungu to nak lokkoro. Parapini tama dua di lalengnge. Telepongi ni punna, pattelepongi. Kenro mata carata Pung Aji nasa. Jolo, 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 jolo. Kamagi pun nasa. Dega pun na pura kina telepongi panitia. Kamagi nasa. Katoni tapaccarama. Kau, ye taroni Pung Aji, ina tu tapaccarama ka di kapang sase kada iye, ka taroni. La magani idu sa ka dena marigaga. Marigaga munri pesi ya Pung Aji, insya Allah. Ulangi sepede laku peliko otoe, tetap merungi manre. Pura manre matti gerro, aman itu. Kan iya niloro Puang, kuro kumonri pasti insya Allah. Paling lucu, bolana punni acara, saya dari sana, engka tu ustaz sipulikoi. Siduppu ustaz e. Makkeda Pak Desa, jolo, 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 jolo. Pipi yaseng. Kamagi pale, kai, gurutta na tapenre. Kede magani dia, kak, taro na ya lisu. Aja tu maccarama dua ciddina. Itu laku doktor S3, iya lappa ka S2. Demi pulang makkeda biccu manya melupu itu. Makkeda Pak Desa jadi pekkoni ustaz we manenna kade, munri pasi Pak Desa taro na ya lisu. Munrinna iyaro alhamdulillah. Iya, ku engka acara koro kampongnge, na Pak Desa mo yolli Pak, suruh mo dipaccarama, iya pa nacau mobbi ka ko iya cau. Bennengngi to macai biasa, de nanobbiki. Digaga bubuan, kalau Anda paham bahwa ini semua sudah diatur oleh Allah. Selesai itu. Itu, engka to maderri makkeda, "We Ustaz, we tulu lalo kandi, sampang asiriku." Eh, magai? Nasapura wo bianu kasi widi, nasempa, pura to bianu masemmeng-semmengi gere, pura to bianu ke gere acara. Jadi, nasa we tulu lalo ka sampang asiri ka. De, namo maccenneki mattelepon, iya nasuro Puang ko tu, insya Allah tajenna. Iyami ro salana, Pak, napomanengngi ro ustaz e tellui. Kada puru bianu, puru bianu. Iya ko taruntu'ni ustaz paccecerengnge, tappa makkeda, "Mana kenapa kaya mubbi pura mana meni mubbi tau?" Tuh, ini penting. Artinya mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Asal makanja pahangi isengngi makkeda segalanya diatur Allah, serahkan kepada Allah, makura tu susah, saya yakin. Apapun yang terjadi, itu naleppoi oto tomatoae kasi motoro nagalai baka. Renne ku tengngana lalengnge. Wakkani kasi indo ku tama bolae, giling ammi tete ku tattanai. Ikeppung ero tomatoae ko anak muda. Kai kamma nappa pakennai ero tomatoae ro. Misalnya kasi jolo tomatoae. Aja kasi, lisuni wa addeni, jokkani wa. Na maputini cimu-cimuna, nasali peddiri. Maselengi. Lisuni wa, ditattungkai. Kedui, enak lisuni. Aja mana tu, ditattungkai tauwe. Tuh. Amat tu. Kita terima. Engka makkukkewe, tanyani ni leppo yolo pi majjagguru. Wah. Kemana sih, kok? Tagiling gede, mape di pakkuaro. Saya ingatkan semua yang hadir. Iya, ko engka tau kecelakaan, de nattungke tu kasi tauwe. Itu. Iya. Sekalinna ya leppoi tauwe, sigandengi tellu, matteru otoe okko kiburue, dua tau mate yawana. Engka anggota mattelepon kasi pole Wajo, makkeda Ustaz, we, dua gare to mate yawana oto taka iye pangka kiburu. Kede jadi ka desa ka mate, polomi, polo kasi poppanne ro leppoi. Lao ka mite ku rumah sakit, makkeda ka we taddampeng ka pana sawe Ustaz. Makkosiro napolo Puang Allah Taala. Tappa makkeda ka, kani pamalakna. Te. Manengka polo poppanna iyaro kasi bapak e. Nakkeda makkosi nolongi Ustaz, insya Allah, de tattungke Ustaz. We, tappa makkeda ka, kani pamalakna. Utalepongi silessurenna ko Makassar, aga napodanga, "Ustaz, tai sapingnge lagi ko ite ciake leppoi, de tattungkai." Subhanallah. Padahal polo silessurenna. Tapi pamalakna Puang Allah Taala. Jadi, ko engka tau tu biasa maderri, tania alena ileppo, alena yolo majjagguru, engka to matu nengka napaseppoki ko tau ndiga mereka. Upolang memangngi. Napasiwala tu Puang Allah Taala. Coba pikir saya bagaimana ketika posisi Anda berada apa seperti itu. Saya minta maaf dengan sangat. Saya bukan menggurui, tapi mudah-mudahan saya bisa istiqamah bahwa segalanya ketika kita paham bahwa ini ketentuan Allah, maka tidak banyak masalah yang kita hadapi di muka bumi ini. Serahkan segalanya pada Allah. Apapun yang terjadi, selama pertama, pakanjaki niatta, yang kedua, berusaha, yang ketiga, ingerangi Puang Allah Ta'ala. Setelah itu banyak berdoa dan serahkan sepenuhnya pada Allah. Insya Allah tidak akan banyak masalah muncul dalam kehidupan ini. Sikuni oleh wala ada seperingeranan. Magi-magi napabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tingerangi sempajatta, lisuki paressa sempajanna lakkaitta, sempajanna beneta, sempajanna wija-wijatta. Aja kammaha mebbuaki wija-wija, justru membikin masalah nanti di akhirat, bahkan menyebabkan kedua orang tuanya masuk neraka.